Iba nikong danga, ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür. Tsüngrem o ka lemsatsüsa, Tsüngremi anema toktsüba asoshi, Tsüngrem tenüngsang anokdaker. Ni tang asenok den Rom tapu 8 tekong 1, 2 yangi ajemdaker tanela lesson kar asenok den agizükner. Anungji, asenok ajak temoatsü angutsü asoshi, iba Tsüngrem o amendaktsü, ni Rom tapu 8 tekong 1 nung ya azünger. Anungji tang Khrista Yisu dak alirtem asoshi taitsüba mali. Kechiyong Khrista Yisu dak tanela ozüng agi, temenen aser tasüba ozüng nungi ni ne chikümdaktsü Tsüngrem o ajanga asenok ajak moajangma. Asenok den sarasademdi. O temeshi, temeshi, temeshi temeranger telok Kibuba. Iba sentong mapang tajung asoshi, ne nüburtemi ne nem tenüngsang agütsür. Alima nung, takoksatsü, tetsübutsü, ajungba lendong, agimaka panga liaka, Kibuba nai onok kümzüka yonung, onok külemi longjemer, Tsüngrem taochi nung, ne o nung shisadangtsü tenzüker. O Kibuba, nisungi am tesagi malir, saka Tsüngrem bang nungi ano oshi agi dang taküm malir ta ne o nung shia lir. O Kibuba, aiben tanelai jangrar, saka shinung ta shimait aika li nung, Oba, onoki iba lima mokokteter. Saka ne o agibo onoki koktet. Ne o taküm o lir. Iba temenen lima atetaotsü asoshi, ne o onok asoshi tesangwa melen lir. Ne o onok asoshi len majungdak ajoka ama lir. O Tsüngrem, ne tanelai onok süngjang, ne tanelai onok sayuang, ne o angashidang onok tanela nung aser alimashi ajak nung tesünep tanep süngudakjangma. Meimprong kecha melir, tanela o agi onok mulungjang shia tongtettsüsa, kotak nungi ne sangwa leniba tenang. Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasademer, nai mulungba madang sang. Amen. Tanü nung yangi asenok den jembi nemaji, Rom tapu 8 tekong 1 nungi 2 jagi kechi ashir, tatsüka ni asenok den lemsatepner. Rom kaket nung ashiba tongtibangji, tanelai shi mapatem nungi asenok alangzüker ta asüba indang ashir. Shi ta kodang asür iba ya, lust of flesh, shi jangraba mapatem, koba Tsüngrem dang tesembatsü mapatem lir, iba indangji ashir. Kodang shi jangraba yimya nung asenok alir, tazükba makai kodang alir, asenoki kechi inyakner aji takok ngua meinyakteter. Galatia 5 tekong 17 nunga ibaji shia litsü. Aiben taküm nung tejangraba aika liaka, takok ngunüba jenti liaka, alizüng tonga onüba jenti liaka, shi mapa nungji kodang kodatsür, Tsüngrem ain jungkai marokteter, alizüngji asenoki mulungteter. Saka Rom tapu 8 tekong 1 nungji, tang Khrista Yisu dak alirtem asoshi tai agütsüba malia ta ashir. Hallelujah. Koda jangratemtsü taküm Tsüngrem oji. Tekong 2 nungji, kechiyong Khrista Yisu dak tanela ozüng agi temenen aser tasüba ozüng nungi ni ne chikümdaktsü. Hallelujah. Tsüngremer ozüng, telatet ozüng jagi asenok meshitettsür, merüktettsür, aser tanela nisung kümdaktsür ta asüba tangatetba agütsür. Rom tapu 8 nungji, yangi tanela aser shi naji kati ka anemer, aser anaji tokteper ta ji shia lir. Saka shirnoki tanela nung jajar, parnoki shi mapatemji mataloktsür. Hallelujah. Aser tanela ajanga taküm nemji takok agütsür ta aser ya. Tanela nung jajatsü koda tajung lir. Khristai dang ni jangratemtsür, danga kejai masü. Temeim adianutem, Khristai dang asenok jangratemtsür ta ken nungja tener jaji. Shi azü pelasa madang, ni sasa liasü. Sasa liasü ko. Saka kodang shi mapatem sama, Khrista agütsüba tepela jagi asenok jangratemtsüba, nai aser ni ano koshia taküm nung ajangshir. Tekong ka nung, Khrista Yisu dak alirtem asoshi tai agütsüba mali ta ashir. Khrista Yisu dak aliba ya koma lir, pa dak aliba ya asenoki tatishitsüka ajanga angateti. Khrista Yisu dak alibaji koma, kodang mistritemi ki yanglur, ki nungji tongshiji kanga dang tongtibang lir, postji kanga dang tongtibang lir. Saka postji tatsü süra bangla ki tulu mulokdakteter, mesüra bang kiji meyangluteter. Anungji mistritemi tongshiji join sa agir, kojalagi pepetaji kati kadak amenoka yanglur. Aji sür külen postji nokdaker. Aser kiji kanga dang tashi tai ki tonga nokdakteter. Aküm taket ki nokdakteter. Yamaji asenok mudong mesüba post tatsü ama, tongshi tatsü ama alitsü akok. Saka kodang asenok Khrista dak amenoker, Khrista dak kodang asenok join aser mudongteti alibaji aseni tongteter. Kotak tongteter. Alizüng tongteter. Khrista dak alibaji yamaji lir. Tanela kiji aküm keta asenoki nokdakteter. Khrista Yisu dak aliba ta asübaji koma temenen yimya nung masü, saka tanela yimya nung alir. Hallelujah. Galatia 5 tukong 24 nung Tenyar Pauli ashibaji, shir Khrista Yisu nüburtem lir, parnok shi azü tejangrabatem kangkidong nung angalogogo ta asür. Shir Khrista Yisu nüburtem tetezü, shir tanela nisung lir, parnokbo shi takineba, shi jangraba, tesemba zü koba lir, kangkidong nung angalogogo ta asüba jaji. Tetezü, shi jangrabatemji süa tokogo ta asübaji. Aser Tenyar Pauli ashibaji, kodang pa Khrista ashiro, ni Khrista den kangki nung angalogogo, jiko ni kü dak taküm mali ta shi. Takümji mali, tetezü, temenen atema takümji tasü. Saka tamang agi Khrista dak taküma lir ta shi. Hallelujah. Koda jangratemtsü iba oji. Aser asenoka yamaji alitsübaji kanga dang tenüngdaktsü lir. Tanela nisung küma asenok alitsü tenüngdaktsü. Khrista dak aliba taitsüba mali. Khrista ya asenok maitsü. Taitsüba mali. Johan tapu 5, tukong 24 nungji, shibai kü o angar aser ni teinyaba dak amanger, pa teti taküm kar. O bendangdaki pa marutsü, saka tasüba nungi taküm daki ogo. Khrista dak alirtem asoshi takümji Khrista ya agütsür. Hallelujah. Tukong 2 nung, Yisu dak tanela ozüng agi, temenen aser tasüba ozüng nungi, ni ne chikümdaktsü ta ashi. Nüchi kümdaktsüba ya koma? Khristai alangzükba Tanela temoatsü agütsür. Aser iba ma nungji asenok jangartem alidaktsür. Nüchiji koma agütsü ano Khristai? Khristai nüchi magütsü ka asünungba asenok temenen lar lila. Saka Khristai asenok nem nüchi agütsüba agi asenok shi lar masü, shi jangraba lar masü. Saka tanela nisung küma alibaji Khristai agütsüba nüchiji ibaji ado. Anungji Rom tapu 3 tukong 25, 26 nung ya, Tsüngrem taremzük agi temalen inyakba temenen mezüngshi nung Yisu Khrista dak amangba pur pai metendaktsür ta aja. Kodang Khrista Yisu dak asenoki amanger, tatok nangzüker, tamalen benshiba temenenji mezüngshir ta. Khrista kangki rongnung asüba ajanga asenok metendaktsür, temeten agütsür. Hallelujah. Khrista agütsüba nüchiji tekümtet rangben iba lir. Shi nunga pai asenok nem taochi teperi agütsür. Alima nunga asenok jangartem alidaktsür. Khrista agütsüba temoatsüji itemji lir. Aser tanela nunga asenok ano koshia Tsüngremi pa chir taküm ka ama, pa ola angashia, tia ajak nung mulungjang telonglen tanela ozüng agi asenok tashidaktsür. Mulungjang telonglen Tsüngrem ola angashidaktsür. Tasüdang mano, tashidang mano, amangang mano, kecha masütsü ako. Tsüngremi yaritsü ako. Tanela ya asenok mulungjang nung ola tanük agi Tsüngrem taküm o ajanga timla agütsür. Tashi agütsür masü no. Ano tukong 2 nungji Yisu Khrista dak tanela ozüng agi ta asübaji. Aser tasüba ozüng nungi nüchi kümdaktsü ta shia lir. Sürabang yangi tasüba ozüng ya kechi, tasüba ozüng. Techi Lairen dak nüburtemi Mosa ozüng ya benshi. Saka parnoki tamakok alu. Anungji tanelaji tasüba den sako liasü. Anungji parnok asoshi pai tasüba ozüng ka ama liasü ta shirji. Parnok tanela nung spiritually dead liasü. Tasüba ozüng jaji lir. Saka Khrista Yisu nung asenok nem tanela ozüng tasen ka bentsü aru. Aser iba tanela ozüngbaji Khrista Yisui asenok nem agütsübaji, Mati tapu 22, 37, 39 nung asenoki tanela ozüng indangji shia angutsü. Mati tapu 22, 37, 39 nung. Yisui yamai ashi tanela ozüngji, ne taküm ajak agi, Kibuba ne Tsüngrem meimang ta ashi. Tanela ozüngji ibaji lir. Meimang. Tsüngrem den lai nungi masü. Saka close a. Tsüngremji asen den lir ta bilema tetidang, sensaka semra madodang, pa asoshi tajung inyaka, Tsüngremji meimang ta sür. Tsüngrem meimang. Ne taküm ajak agi Kibuba ne Tsüngrem meimang ta asüdangji, Tsüngremi asenok nung agütsüba tekolak, tashi temetet, tashi degree, asen akaba rongsen tashi ajak agi pa meimang ta sür. Yisui agütsüba tanela ozüngji, ne tanela ajak agi Kibuba ne Tsüngrem meimang. Ano tanela ta asür. Tanela. Tanabuba nung tanela indang ashir. Taküm agi meimang ta ashiogo. Ano dang tanela ajak agi meimang. Tsüngremi asenok yangludang, pai asenok dakbo tanela pokja yanglu. Pa yangluba shirurutem dak tangu dang apoloktsü. Saka asenokbo tangula den, tanela dena apokja lir. Anungji, iba tanela ajak jagi Tsüngrem meimang ta ashirba jaji. Tanela. Tenyar Paulbo tanela agi kangbanger. Tsüngrem tanela agi kangbanger. Jerusalem nungji lendong timtem liaka, pa putsü pa nemer liaka, Tsüngrem kuli asütsü asoshi Jerusalem ya iba indang asenoki angur. Tanela agi kongdang kangbanger. Asenoki temulungjang ajak agi, tanela ajak jagi pa meimteter. Züngdangba 14:24 nungji, aser kü tenzüker Kaleb dakbo tanela balaka liasü ta asür. Temulung bendanga agütsür kü sülen anidak nung, pa aolen linük jagi ni pa anir aotsü, aser par chirtemi aji agitsü ta shia lir. Hallelujah. Kaleb dakja tanela balaka liasü ta jaji. Anungji, temulung bendanga agütsür, Tsüngrem sülen anidak, temulung bendanga agütsüba. Anungji Tsüngremi ashi, ni pa nükjidong kechi lir, ni pa alizüng koba lir, iba alizüng Kanan limaji ni tongtetdaktsütsü, par chirtema iba jagi idaktsütsü, iba temoatsüji par chirtema agidaktsütsü ta asüba. Temeim adianutem, asenok mulung sentsü ajak agi Kibuba Tsüngrem meimdi. Aser ibaji asenok asoshi takokbaji lir. Ano Yisui sa shibaji, nai ne kiyonger dang pei ama meimang ta shi. Tanela ozüngji ano ibaji. Yisui Pharisi aser tezülur dang ashibaji, tezülur ozüng meteter, ozüng meteta lir, tezülur, tezülur. Saka ozünga janga meteta liba takümtem. Nenok yimsü ozüng mabenshidang, yimsü ozüng, külem kecha tapu balala, tela denji tarong tela, itemji magütsüdang, nai ne kiyonger meimang ta shi. Aji kanga dang tongtibang lir. Nübur dang tajung mapa yakmang. Asen meketa asen kiyongertem shasha tiyutsü. Asen kiyongertem nüngdak atalokjang. Asen kiyongertem tanela nung ajungketjang. Lawa aliba purtem mosoang ta asüba ya. Asen kiyonger tamasang. Ne kiyonger dang meimang ta asübaji baji lir. Tanü asenoka tela dang nungi tama, külem kecha dang nungi tama, fasting aliba dang nungi tama, asen kiyonger dang tama meimang. Tetezü asen kiyonger dang yimjung nung liang ta ashir aji. Meimtepa liang. Ozüng tasenji aja Yisui bentsürba. Aser iba ya ajanga dang asenok kotak tongtettsü. Tanela nung asüngtettsü. Tanela kuli süba ibai. Anungji Johan 13, tekong 34, 35 nunga, ni nenok nem ozüng tasen ka agütsür. Ni nenok dang meimba ama yamaji, nenoka kati ka den meimtepang ta shi. Ajangla, nenok kü nütsüng ta ajaki metettsü. Hallelujah. Kati ka den meimtepdi. Temeim adianutem, alima nung südaker süksendang tekeraba asen arishi anogoba adoker. Kümka kümka ta anogotem sitema aodang, asen taküm kuli, asen kiyongertem den, asen külemi telisertem den asenok koma lir. Tsüngrem o ashir, ozüng tasenji Yisui agütsübaji, nenok kati ka den meimtepang ta dang ashia. Temeim. Sobaliba culture dak akaba temeimba masü. Ajibo ozüng makok inyakar iben. Saka Khristai agütsüba temeim, temulung taroktiba nungi, pa dak ladak keta aliba timtemji ne dak ama, ne dak agüta ama bilema. Mesüra bangla la pa mapensabaji, temenen nung alibaji, aria bilemja. Temeim agi sünga Khrista dagi ani arutsü. Tajung shiu, tanela nungi ajungshiba. Taküm Tsüngrem o nungi ajungshiba. Kuli o tajung Yisu dak amangtsü asoshi agüja meimtsü indang ashir. Temeim, Yisu dak temeim liasü. Temeim ya kanga tongtibang. Mother Teresa-i temeim indang ashidang, pai mesüba tanurtem indok araka aliba, tebur tamajung mesüra bangla China nung indoka aliba shia arubatem tsüngtsük loktsüka asütsü akok. Alimai pa dang, nai koda sür item tanurtem ya yamai meimteter, anepaloteter ta asüdang, parnok dak ni Khrista tebur ajung dang angur, Khrista jak dang angur ta asü. Yisu tenüng nung meimba temeim. Sobaliba temeim makok semungi masü. Sobaliba temeimbo aji balaka lir. Ai, nia ajunga majunga yamaji, ta aji meimtsüla ya, ta. Koda masü, tenüng küptok temeimba ya masü. Ni tantsü tambu kaji yamai asütsüla ta asüba culture term ba ya masü. Makok semungi inyakbaba masü. Saka temeim, Khrista ya agütsüba temeim jagi asenoki meimtepdi, inyakdi. Süra bang idangji, ajangla nenok kü nütsünga ta ajaki metettsü. Laoba pur asoshi temeim agi sarasademjang. Atalatsü melena temeim agi parnok asoshi mapa tajung inyakang. Temeim agi parnok Khrista dangi aniang. Temeim agi parnok tushiang. Mapensaba pur ka asoshi, tashi maiba pur ka asoshi, Yisui ashibaji, ni nenok nem ozüng tasen ka agütsür. Aser aji, nenok kati kati meimtepang. Süra bang, nenok kü nütsünga ta ajaki metettsü. Tsüngrem o ajanga asenok ajak moajang. Amen. Asenok ajaki sarasadema tembangdi. Kotak nung aliba tiyanglur Tsüngrem, ne taküm o agi onok ajak moatsüogo, ne taküm o onoki angashiogo, onok mulungjang nung ne ozüng tasentem onoki benshitsü. Iba temenen shi jangraba lartem masütsü onok. Saka Tenyar Pauli ashiba ama, joko Khrista den ni kangki nung angalogogo, iba temang ya temenen asoshi tasü. Saka Khrista dak tamang agi ni taküma lir ta ashiba ama, onok takümji oba, ano koshia ne sentsüwangshi asoshi tamang agi ne dak aliba onok taküm asütsü. Iba shi azü jangraba ajak tesülen toktsür külen onok ne dang yarudang, Kibubai maneni ne nübur moajang. Iba lima shi jangraba dang tali na meimtsü. Oba na onok nem tashi koama. Yisu tenüng nung tiyanglur Tsüngrem sarasadema tembanger nai mulungba madang sang. Amen. Tsüngremi moajang.